Lanünung Mister Yangtsingli, Pastor CDPL. Anyüh adikeh dangkhidangnangnung Mister Yangsemong, Deacon. Asang, asüza yuchang. Khüdu, jünirü nengla. Anyüh sector nengla. Asang alongdi union nengla. Müyü changnangrü nengla. Münga tsunyarü nengla. Thüro tsutpu nengla. Thünye New Sangsamung yangthsarü nengla. Kih tsularü nengla. Taku chelarü. Tapche müyü Tsingrangba yu. Kang bekhyah apüm au Tsingrangba müsa khila biyoto dangkhidangnangre wününü khüta lümro tsürü du thsaang. Amen. Che asangba yangronung asüza yuchang. Hila nyitsarü takuta shilile. Atsüko bekhyah. Palunü müinü bekhyah tsüta tsaptsinü khyünungba kihchinü müdhesohre tunüo nyitsarü ashingnü yuchonungba lile. Kang adesü ihsa apümnü müdhele hilanü mah yangbilangnü asa thamba hirochoba. Hütsünü sürü sürünü nohlüm khyünungnangla ho chünye hitsü changka tanye bekhyah müdhenü müinü khyünungba tsüta kihchinü müdhesohre. Akhudiba nyitsarü nyümünga khyang ihnü bekhyah yoba jünung. Khüdu jünirü nengla, anyüh sector nengla, asang alongdi union nengla, müyü changnangrü nengla, münga tsunyarü nengla, nührü münga khüdu khanglang khüdu ro bekhyah khyünungba bekhyah yoba jüre. Lithro la senyaba, dikehrü tsati, ward la, colony la, chairman nü ko langnürü yangthsarü atsati, ashuwa münyi mükang müsha, turü thsarü chorüti, langnürüti, athuwa nya aza azi khütoi, chünye hiba uwa süchola, longri changtanungba, nashkin ditrotanung nya khütoi, müyümürang, müba müting bekhyah khüdu thsanyesa. Nührü nguchi atsati atung, pehjüba, ro ihrü kuchila, nashkin ditrotanü, bekhyah jüchinü, nührü tsangtsi kutsi, nührü nyekhe jingkhe, trotade. Ihrünü tu jünung mühle, ta nührü nguchi atsati thingnü. Tsingrangba nengla, nührü te khütang künyangre nü ko, ihrünü la tu jünung mühle. Ta Tsingrangba-nü, nührü nguchi atsa nengdang. Lüpchola amüwanung la liba song nü ko, jünirüti shibülung nü liba apüm te akhudiba. Yotsü checho jüre. Nyula. Uwarü jünirüti yanungba e. Ta nyesa. Abi amung aziba te yu lile. Adela shizi tsichonü. Langshula müra chichehchonü. Müjüroche. Khütang amüsi mükyang. Ko abi khangde chünye chaba khangde ani anye lile. Anye jüronü lile. Ta nye anye sa. Thongyin shi tselang khüdula thsadenü. Ya fo müte khinchonü ite. Nünü ya ko yucha khüdu nohlüm khyüchang cho khyanglangnü ila atsurü tue. Ta uwarüti nenglangnü. Ya ta jünirünü mükünyang ta thsa ihnü nohlüm khyüchüre nührü puzzle müthsanungba te kihchire. Hila. Uwarü arüh jünirü müyela hi anyüuba chidong lile. Ako mümüyüm kangli atsau sü abie. Ako lüpcho government servant la licho tsü limütüm atsa amütsa la sap atsa müthricheh konü. Limükang rü chirode achangka la. Hisü ihsa amülitwe. Ta ki ihsa jünirütinü chünye sürü lirünü arühnü. Nührü kangli, nührü müshu mütsi, nührü lupyong bi kivi kiro apüm la mükhakeba itai uwa nyi khyang kangli müshu khuchete. Anyinü nührü te amüi müzaba yanglang sü mükaroche. Chünye hila apu khutsi yingche hila nührü te aro linung thsa kangko. Nührü te sü khütang künyangre jünirüti. Bekhyah nyümong akhi kya cha ihsa. Akang lirode. Nyitsarü tsü kanglungrü sü mükataba akang lire. Nyitsarü sü tsanung nengdang. Alang thüre la mükataba sü mütoba linung. Arüh tsü. Chingketanü liba. Ashuya münye. Kurüm kushi. Jünirüti. Khürü tusü, apu sa ying nguchila, ki yula, manü müshichonü likhang. Chünye ate khüta ihsa bete aliyongnü khyao chibenung lirünü. Hütsüro inürünü sü talüm je konü, mülang bejang nü konü. Ya ihnü, uwa nengla, jünirüti te, ita chokhu tsire, ako achangka thsanü, uwa te yucha khüdu, ya ta bemi khüdu, uwarüti nengla, ihnü yo konü, changka jünung. Ahai, uwa. Athere. Nünü koko, ihrü ade mah-e. Nyümong khüdu nü khüde tsirünü ihrüsü. Hütsüla du ronung. Arüh tsü. Rotanung mütsaba yo chongcha phamüling khüdu lile hi. Chünye nünü kohchehko. Rotachehba nguchehre langnü. Ihsa müngu, ihsa bepu. Akang lirü, tsangtsi kuthsi lirü, amüdhe müdhe lirünü rocho yoba thsako. Ta hi phamüling sünüsü bang rochoje. Chünye hütsüba ihsa chahsü mütore. Nü tülongrinü, tsuzarü kuchirüti, jünirütinü. Khütoi nü mütsa müying lide. Nü khyang tu taptinü, chikhinü rükuchonü. Nünü hütsüla künyangnü lümchakonü kukhümla, amüwanungla, jünirüti khyang thsanye. Shümtsurü, tsuzarüti, threlarüti khyang thsanye. Nü amüi nü kang li tsaba tsü, lede ihrü nengdang. Chongcha phamüling mütoba müthsakonü. Nü kang li atsa tsü kyonü. Amüwanung kuchila lisongnü konü. Uwarü arüh asang nengla. Ihnü tsudhrenü, chokuchare, nümunü. Abi fom mütsachonü, mücharoche. Tanye, nü chah amüi, ko nührü jünirü amüi nengla. Achangka amüi salüm nümunü. Ihsa Sangtam shah khüdu hinü. Nünü shiki nichare nü, uwa, cho, are. Yucho la tuma, ta limih yangthsathsanü nüpa. Khütoi nü ronü hiba, jünirü longri la, longri kyo thsanung khütoi nü roko, ihrü sector nü la, künyangsehnü khyüchore. Hiba, jünirü hi, ihrü sector la, kang adrong ihrü, linü roko, ta abi chah nyümong khüdu mii athingchiba khüdu sü müli. Lüpchola ihrü tro tsünü, künyang tsünü, ihrü lirocho lile he. Ta chünye ihrü sector amümüwa khüdu te dingko he. Arüh kukhi du mah pü, tsuya niya du mah pü, ihrü sector ala ko sarba he chünye. Hiba, jünirü lirode. Apunü, yangthsa cha, sa yinga cha lanü, ihrü sector te, ngusoh te, ihrünü münüchare. Iu Sangsomo yangthsarü nengla, tsuzarü nengla, threlarü nengla, nührü nyümüye, khüdu khala khüdu bekhyah khyünungba ta mütozah thali yoba jüre. Ba, nyiringchonü, amoni, tsüpa asaza thapchehla pümji, abi te ro hiba lithro la, dikehrü tsati, dikehlarü tsati, society union khüdu liro, nührü apüm khyang akhudiba, jüring jüre, anyüla, hiba town la, toba shinü nüpü officer khüdu liro, ihrü tsütu nengla, nührü apüm te künyangchoba, ko nührü apüm künyangse thsachocho atsü khüdu chomüchire. Nyüla, ihrü amu ani hitsü, service la züdupü ihrü minü te mütsap ihrü zate tsichoba. Tanye, abi limih ta müdong la liroko, ta chünye, hiba town la, hari town la, toba shinü nüpü, lithro lang, langnürütinü nüpü, dikehrütinü nüpü, langbaba la langnürü atsatinü, abi yanglih tinü, abi amüi tinü, abi lümlong tinü, nührünü apu khyang yanglih atsa khüdu jüpü, ihrünü yuchiba tsü, hiba town la libatinü, arüh te künyangchoba, arüh thsamütsa apüm tingchoba, thsanü li, litenye tingchoba, tsuzarüti khüdu liro, arüh te sü, müi mütsamtanü lichoba, nührü kang li atsa ngude, ihrü tsutirü. Mahkhang liro Sangsomo, New Sangsomo, yangdong anyü, müpü anyünü, nührü te künyangcho atsa khüdu, chomüchire. Ko, hiba imung ko, ihi te te künyangba du tsü mah he. Tanye ade nyinü liba, itsurüti khüdu liro, tsuzarüti khüdu liro, shümtsurüti khüdu liro, atata shila khüta nührünü, akehta ko nührü amüila, arüh te mütsamnü rocho, atusü nyinü liba bekhyah la sü nührünü müinü linüpü, ihrü tsutu nenglanü, nührü te tsüta, akünyangcho ko achehchoba, atsü khüdu. Hita, ihsa bekhyah nü müche, ashinchonung khütang lümyesü, ihsa tsingi ko bekhyah nü mütsare ko, hütsütanü hiba lithro, hiba yangdong, hiba town rünü. Imo e kang ihi benye khyang, itsurüti khyang, yanglih atsa jüchoba, nührü te tsü künyangchoba, hütsüta khüdu chomüchire. Ihnü imung te ihrü kutu nengla yu khüdu ta azanü kuyong. Ima, nü bekhyah ashing linü, tsonung müku müronü, suro mütsanü linge. Ihsa, tuturütinü, ro nü müshi cheku, nü akang lite roba atsa mütsa chotaba cheli. Roba nü müshi checho, mükünyang katsana. Tanü, chapo nü, kungde roba, tuturünü te, mülong chingre, nü tsaying lite, nü tsanung lite, roba müshi cho, nü mükünyang katsana. Ko, ihrü, ihsa tuturü apümnü roba nüte müyonye. Ihsa tuturü apüm nengla nüte arühnü ko amüi salam hütsüte ro hiba yonglap ihsa tuturü nenglanü hita jüre arühnü ima müsü ilang sangla. Ihsa külüpung Tsingrangba khyang anengse aku jüre. Mütozah jünirü amoni meshe thapchila. Langnüba, sanyaba nü nüba lithro bebürüti, hiba town la, head DB nü nüba DBs ti, head GB nü nüba GBs ti, ward chairman, ward khütoi lanü, ro hila, hejo nü yaro nührü apüm khyang, jingring amüla jüre. Pathsa khüdu, akang yuzi jünung sü, nührünü jünung ade khingung lile. Hiba mung nirü hi, ihrü yangdong anyü suro, yanglila, abi chahnü, ningcheh jücho du mühle, phamüling hiro jücho du mühle, akang li nührünü chokhu tsicho roh-i, longlüm khüde, kang li tsü dunü, lirochoba nyitsarü lile. Azaba, aziba, apüm te, phalari künyang dunü, müita dunü, liroba akang khüdu lirochoe. Ta, ihrü za benü denü, government service la licho tsü. Government tu dikehnü yangdong la ro, aro shangrü müyangrü tirü sharo la, abi müli. Adesü hila roba abi shangbe liroh-i, hiba Chari town la, abi mürangnung tsü, dikehsohba tsü, abi nengdang ajecho thsako. Hi, abi nengdang yuzi tsü, aba jünung du mühle. Abi tsacho, mütsacho, chünye atsa amütsa mishaba nyümong. Ko abi yanglih akang lila. Hita rochonung nü konü. Hiba yanglih la pümrüte chokhu tsire. Yangthsaba nenglanü. Ihrü tharü, ihrü phamüling, ihrü chongchanung. Nührünü chehcho, apunü khenyecho la ro dikehcho tsü. Shabo ringbo nührü te künyangre nü konü, yangdong müyurüti nenglanü. Hütsüsü nührü te künyangcho hütsüsü khüdu. Chokhu tsijüre. Abi suro lili, hila müba, abi süba müdüm la tsuzarü lirü tsü hütsülang king yusi yusi te pe amünü ako thsade. Shangbe lila müronye, abi limüdüm, ukhüm la tusü rochinü, pehnung thsa mütocho, Tsingrangba tesü künyangre, ko arüh kurüti tesü, atrodarüti tesü, khütang künyangre nü konü, hütsü khüdu, chokhu tsijüre. Asürü nenglanü, akang lirü te, asürü te chodachonga abinü lalinung mahrü tsü, akang lirü te yukhyah khüdu. Hila pümrü, akang pümrü hi apüm tsü asüba limih la lirü tsü sünung, hita sünung. Ihsa apümnü sünung. Hütsüeko, yukheh atsa yobaba sünung mükümnung. Yukheh amütsa yobaba süba müdikehnung. Ko atsa amütsa anyüdinü, nyitsarü akang la kheh yamthsare. Apa la mükhichire. Atsa khüdu amütsa khüdu anyüdu tsü shang mülitare. Hütsüeko ihsa apümnü atsa tsü yobanung. Ko apümnü künyangba akang la ihsa liba khangla nyümong khüdu hita cho nyümong nü nengdang atsa shunung chosohnung ihsa apüm akang lirünü asürü nenglanü hütsüba anyichoba lanü akhudicho la müchi mücham ninye nyenü liba bekhyahti la atsa külüpüm chichamnü müi müchamtanü jingring jatanü atsa nguchi apüm münguchiba licho la nguchi tsinung Ihsa apümnü linung mükapnung nü konü, asürü nenglanü, yukhya khüdu tsü chobu jijüre. Achangka, amüwanü te yukhya khüdu, zikanü yonung. Ima, nü nengdang chünye hi asi mah, ihsa turüsü, ihsa jünirüti sü, limih la liba nyitsarü apüm hita nü kyo chünye, hiroh-i nyümong la kukhang tsiko, chünye nü anyümong chichonü, chünye nü limih tenü kutsire. Ta longrinü, yangthsarünü thsanye, jünirütinü sü thsanye, nünü khenyo pümde, nünü longdi yade, mükyah müdüm papa la lirü tsü mütsa mii lide. Ro müshirü chehcho, khütanang thsanü mükünyang lasih king la lümnü linye. Mülang bejanü hey. Ko yangdong khyang sü, phamüling suro amütsa mükünyangba. Tadikehsohnü ko yukhya khüdu. Ihsa, Sangsomung, New Sangsomung, yangdong anyü suro ko New Sangsomung Council, yangthsathsaba müyurü apüm nengla, nüte achangka amüi salam ko ihsa yang pamchinü, sha khüdu hinü, nünü shiki ninü ko jüre, anyüla, nümong suro nübunü müdhele, shizi bekhu, abi akhu khudsinungba, nührü bürüro shirüde, thapta pümcho ade, amükhonü jüthsaba pümle, tanye, abinü nüte, ta longri mükünyang tathsa, akang lirüde, mükünyang tathsanü, ko, abi roze shoroi, künyangnü tsinü konü, abinü sü, nü khyang sha khüdu. Ih müdhechoku, hinü, nü müsi khyang, künyangnü tsinü ko, nü mong nengla, hütsü sü cho müsi jüre. Ih, ifa hi tsü, iyangla, aseni, rode. Abi rodunü, uwa arüh uwa tsünü roko, uwa chah nyümke yoba jüchoba. Ifa ro, ifa zi doro e. Ata ihrü jünirü thsanü. Khichita, ta müi mütsamta lirocho. Ata mükyah müdüm papa la lichonü. Chünye ima hi tsü, tsunyarü roh-i thalinü. Khyünung thsa kangde, nyümke li yoba jüba tsichonü. Ata lüpcho la ihrü ta chingke licho inü ko, ila pamide sü choku jija. Apudiba, uwa sapa nyümong, achangkaba nyümong la, pümje putungba, ko kiching kiku, sum ngilanü, khüde siplung ko, ihrü kukinü le tu achang sumle nü he. Tanye, nührü hi tu ihrü ko tsang so te künyangre. Atsan ne ninglan, tutu ninglan ya, tuza ninglan ne, iba kan amri tsang ka. Baba. Talo ina. Nü tsü sünungba, ihnü sü ko sü mükap thingko. Mami nü sü mi mükap thingko ko. Ta Tsingrangba nyümong sü nü, ihnü ko sü ko nü, mükyan sü nü, nü. Tuzarü ninglanü, achangka amüi sü nü, apüm ninglanü he. Tole nü liba la, ihrü aunü, chechochoba nyümong, amülala, pümji Abüdongba, ko hila, ashu ko amünyi lanü, khütoi shibülung liro nührü apüm te künyangre, ihrünü la akang li ayung lirode, nührü tsü sünang mümüdhe nü liroko. Atsa mii münguta ko liroko. Tanye nührünü hiroh-i ta ihrü müinü lümchehnü. Chünye ihrü kukila. Hiba nüshiki ni trotanungba. Alongri trotanungba. Nührü khütoi shibülung roko. Ashu ko amünyi lanü. Yangdong papa lanü. Dikehrü lanü rü papa. Khütoi shibülung ko nührü apüm te künyangre. Ihrünü thsacho, ihrünü nguchicho tusü mühle. Tanye, nühnü, nührünü hiroh-i ihrü kukhi adikehlanü, chengi nyümong tashi nührünü thingrode ihrü penü müyochehba nührü te akünyang müdhesohre. Abi tsangnang tikehko kang asangba roroba e, tanye, tu mütsa nührü dangkhidangnang khunü. Nyitsarü müipi, amülung müipi, kang kukhi müipinü, kuthsi lang papa la, kang dangkhidangnangnü, nyekhinü ta, kang adrong nührünü rükonü, ihrü kukhi khodingnü roko, ihrünü la nührü khyang thali jünung tu mühle tanye, Tsingrangba-nü hiri apüm tsü nührü khyang müwajüng. Drong ihnü arongmang yüpchobanü chongnung chahnü müsuroko. Ihrünü tu anguchinung mütsa. Müsi mükyangcho tsü müi kulang hioko. Tsanung mütang rükutingko. Nyümong. Kang la nyümong, ashingba nyümong. Au amüi nyümong. Amüla abinü throchehko. Ih künyangrüba e. Hütsüte mütsangnü, tsingnyirü atsa müwajünü, ihrü müi kulanü, nü chehnü, Sangtam tilalang nowüde, lithrorü, lithrolarü, yangla lirü, apüm shibülung adela, kula müzü shibülung, ihrü ying pancho, künyangko, arüh tesü künyangko, dangkhidangnang khyüchako, müdheko. Tsürode tsürü apüm lanü khümchonü noroko. Khüri tsürü tusü mütikehsoh. Ihrü arorü apüm tsangnang tsangshi mülikonü rosohko. Chatu mongchong ihrü yangtsü mongchong azacha kupa lile. Ko langta la tsü lumami langta la tsü. Ihrü yangrü tusü pastor banü nüko, youth pastor nü nüko, lithrorü youth ti apüm shibülung michang amüla thsanü, singwa mülo yingcho tsü künyangko. Arüh tesü künyangrüba e. Hütsüroh-i tsü tsüla kyashangnü, singwa yongkonü, shemüsunü roko. Roko jilala, adesü ihsa lithrorü, hila langnürüti, apüm shibülungnü, hütsülasü, michang thsanü, hütsüroh-i, ihrü ying yacho tsü, künyangsenü, ro, arüh shirütanü. Shemüsu, dangkhidangnang khyükonü, adela shemüsunung nü ko, khüri münyachi kangthunü shemüsunung ta thsade tsüla tsing tsüya ti paturonü hi khütanung, khüta yangchinung langtanü liko. Langmi müngu kabila langtanü linyesü, Tsingrangba-nü tsülanü sü khümchonü kuchi noroko. Hila no tsü ronungba tsü lang akhi kya ronungba tsü mi. Pa hi mi, tichinung minü mütsakonü tsing tsü tipa atiuba, atiuba du roreba e hi khütanung. Ta yade, ade hila trotarütinü, ihsa yangrü atrotarütinü. Maika hiroko müshetikonü tizüro kula thirangrü tsing tsü sürük tu zapeko shomang tsü. Anyi kanung khüdu Tsingrangba-nü apu akang notsiba te aro nguchinü sü hütsüroh-i ngusohnü ihrü lang ayongnü khümchonü noro kuchisohchoba i künyangchoba tsü amülungrü te müdhesohre. Hila lirü tu mah, amünyi la lirü tu mah, ashulanü minü ronü, hiroh-i yangdong papa lanü, dikehrü papa, lithrorü, lithrolarü, yangdong la langnürüti apümnü ro hiroh-i tati, müinü ihrü rokochoba tsü ngude ihrünü khütang künyangre khodesü münüchanung. Ihrü yangla ininü nüko, ihrü tsutpurüti apüm ro, ihrünü la, ihrü yangre nye, ihnü la adrong mümüdhe, tanye, arühnü la ihrü müdhenü, chenyi nyümong, hitoi shibülungnü, kula müzo shibülungnü, Tsingrangba khyang anengse jünung tsü, rochehba hi, tuo hi, ihrü kukhi chah hi müling. Ihrünü hitoi münguchichehko. Ihrünü atsa nguchicho tusü mühle. Tanye tsinangba amüi konü. Hila tsutu jünirüti du mah konü. Yangdong papa lanü. Hiroh-i ta lithro papa lanü ro. Ihrü hodingba hi ihrünü khodesü münü chanung. Tila, nonüba. Amünyi ko sulanü. Yangthsarüti jünirüti khütoi ti roko. Nührü apüm te ihrü. Alongdi yurünü. Nührü apüm te künyangre. Chünye, turi tsü. Hinü abi roba khangla ihrü kang sang ro sisa ko liro nü ikai tsü. Tanye binü. Nyümong khüdu mii sü te azaba jiba yumza so mülung nü ikai tsü. Ko la tsü. Ikai tsü along tu ji atikeh tsü re nü. Pension chünye sü müchi bi ta müi ta lichoe ta khüdi khüdi wonyere. Hütsüeko, abi kyoba ro ihsa apümnü nyümong mükapba. Anyüh laika. Nü phacha apüm te ihsa yunü nü ro müro, te khyala ro müsi so mükya chanü. Nü müchikhenung, khürü chomi chami le hang sa mülang pi chang konü, achangka müi salam. Yunü ninglanü, ampulabi. Anyüh ko lanü. Ito, achi ito funeral program person, aro achi ami yate kara nokora agedi ami yate chari manu aro osor thaka sob manu logot hudishile sob manu para au kotha bhal kuri jani ase koise. Etu para ami aji au kotha para kobo. Kanya, Tambosha, aro Nambi aji matibole ase. Last, Zamangamba. Kali etu amakhan sob jari kena kali ja jaise aro aji tar laga funeral te kun manu yate jama korise. Etu didi amanla tar maiki pai ase ami. Etu nam para ekta kotha kobole etu khara kori ase. Koa nishina, kali etu khobor huni kena bosti para ahi ase. Etu amar Mokokchung osor te ekta bosti te thaka manu ase. Tate para aha time te tohle etu yate maika aro ki ki lagai kena jui dangor chulai kena pura manu porta kori kena bohi thakise. Etu kun kun ase koile, etu chari manu. Osor thaka khan. Enia koa time te, ama bishi khushi pai na, ama khan bi. Kali kini ahi kena ghor ponchise, ini anguli bi dhira nokori na, ini bohi kena, itia tak bohi ase. Aro, ama khan, didi amanla, amar family toh, choi jon ase. Sob para dangor toh amar anya Zamangamba para loise, aro tar loa toh amakhan observe kori kena aha toh Sangtam manu toh sob enika ase, enika bhabi ase. Kanga ajimalo, kamli tato. Te shomang tsü kamli tato nisong ronyong pa ka lili ha. Etu nishina amakhan 50 sal nishina tar logo ahi thaka te ketia bi tar opor te biya kam hoile bi kotha hoile bi dikha nai amakhan. Ekdum khushi kurina amakhan thaki ahi kena aji tar amakhan sob jari kena jai ase. Hoilebi etu tar kori kena aha tar etia kati ase. Kile mane, amakhan bi bishi doubt thakise. Pani poribo naki, pani poribo naki, enika bhabi thakise. Hoilebi etia tak amakhan sob aram para boribole ini pani bi nopori kena, aro gorom bi eman nokori kena, enika bohi dia toh tar laga meaning ase koile ami observe kori ase. Toh amakhan khushi ekta kobole mon thaka toh Sanso, tar asol toh Sanso manu ase, hoilebi char di thaka ekta baba thakise. Enika sob tar para Inika mon milap kori kena aha to. Manu sob ahi kena tar logo log kore tika to ami bi bishi. Ito didia man la koro khan. Bosti para ama khan bi etia tak kunuba to etia hi pahunchi ase. 30, 40 jon ami ke, ama khan bi kali rati para aha to inika ahi kena bohi ase. Ama khan sob naam para etu sob logo yate thaka aro Sansu logo aha. Sob logo khushi jana di ase bile ekta kata kuta kuri ase. Respect kura Chari Town Baptist Lithro Pastor cum aji laga funeral service chairperson. Puila ami khan sob Isor ke thanks dibo. Weather kinika hobo na bhabna thakise, bhal weather, bhal time dia nimite ami khan sob Isor ke thanks dibo. Ami kun nisina bhabna kuribo, etu para short para introduction moi eneka dibole mon jai. Aji mura baba laga swali last wala to ami lua ase. Sorry. Ami to Konyak manu ase. Tamlo Konyak. Tamlo te duita bosti ase. Hoilebi ami Konyak laga ase. Hoilebi born and brought up at Tizit. Tizit town te ami jonom paise. Etia bi ami Tizit town te thake. Hunibole to Tizit to bishi dur ase. Hoilebi iman dur nohoi. Ami khan bi few hours time loi kena hi pungjise yate. Kali porshung bi Chari Tizit to distance to measurement kurile bishi dur ase, hoilebi dunia to chutu ase. Apni khan Chari manu bi kitiaba aha jua nijor laga kam te aha jua kura time te Tizit town cross kuribole olaile to ami khan bi ase de koina, dukh taklif hua time te hoilebi ami khan yad kuribi koina etu koi di ase. April month te baba aro ama duita to besibhag Dimapur te jai thake, didi lanu la ghor te. Didi lanu la ghor te bi eneka same aji laga din mon dukh laga din pungja din te moi bi olai jaise, ja time te baba ke bi ekdam bhal para tai half paralyzed ase hoilebi tai nijor para jabardast kuri kena ek dui kadam mari kena bahar te birai kena eneka dikha time te ami olop aru bi lamba jiban to thakibo la eneka bhabna kurise. Hoilebi Isor tai jun major laga program to ami khan kobo napare. Tai kali laga din dunia sob para Father's Day ekta bhal din, khushi din ekta observe kura din te kali eneka right after church service eneka biya khobor ahise. Etu para ami khan bi ai kineka hoilebi pungchibo lage koi kena, bacha khan tinta ase, hoilebi duita to school ja time hua para chari kena chutu wala taima ami laga bhai aro ami nijor bosti, Tamlo village para chutu baba aro tai laga chokra ami khan panch jon ahi kena kali coffin ambulance napungja age te ami khan few minutes ami khan age pungji kena, yate paise koi kena kali ami khan aha tak laga etu update ena di ase. Moi khata para baba logote last word ekta duita kobole mon jai. Baba. Jao moi na bi iman bhal para love kurise. Iman short time thaka tu jana nai. Ami last one, last one. 11 years back, ami para loise. Dukh laga dunia te jonom pa para. Dukh para bandi kena aji tak ahi ase. 11 years major te apni logote khushi kura din bi dia nai. Apni bhabna nukura nishina bi thakibo pare. Apni khushi napa jaga bi thakibo pare. 11 years major te duita chokra, ekta swali janam pai kena apni dikhi rakhi dise. Dunia te ekdin toh janam pabo aro thari kena jabole ase. Apni ekla nohoi, ami khan sob jabole ase. Apni toh hoile lamba jiban thakise, ki kuribole ase kurise, ki khabole ase khaise, kineka thakibole ase thakise. Hoile bi parise koile apni para chari dia ama, didi, kokai, bacha khan ami khan opor te apni para thaki dia din para lamba thakibole, bhal jiban thakibole, Isor ke etu ekta mangi di. Joldi najabole, andhar din log napabole, etu hi apni para ami khan opor te mangi dibi de. Upai nai, ami khan toh khun mangso para alag hobole mon nai. Hoile bi alag hobole olai jai. Oh baba, alag hobole toh mon nai. Hoile bi chari kena jabole la dunia ase, chari kena jabole olai. Jai thakibi, ami khan bi sob etu dunia chari kena jabole laga ase. Apni la rasta khidai thakibi de. Oh baba, jai thakibi de. Final goodbye. Rest in peace. Oh, isa ba de dong ja. Ma, ma, ma.